Pamiarsa, Bupati Arta medalang surat edaran ngeninin indik nenten nadosang ASN Pemkab Jembrana ngelaksanayang mudik antuk nambakin panglimbak COVID-19 sayan ngelalah. Bupati Arta kasarengin Sekda Jembrana Made Sudiada maosang paiketan ipun sampun ngaryanin surat edaran SE majeng para ASN mangda nenten ngelaksanayang mudik. Bupati Arta nugesang ASN sampunang dumun antuk ngambil cuti. Para ASN taler sampun kaicen galah antuk makarya saking jero suang-suang salami COVID-19 ne limbak. Tiosan punika Bupati Arta pacang lanturang malih antuk mabligbagan indike puniki kasarengin instansi tiosan, rumasuk Forkopimda. Kan dari kita kan rapat itu, rapat dari kepengurusan Satgas itu. Jadi Pak Kajari kan nyampein harus diperketat. Nah, ini kemarin kan dipertanyakan itu, mana, apa beda mudik dengan pulang kampung, ini yang perlu diginiin. Nah, kalau mudik itu berarti kan orang yang bekerja di Jakarta, di luar daerah, dia pulang untuk Lebaran di kampungnya. Tapi kalau orang yang berdomisili dari kampung, dia cari kerja di kota, pulang dia ke rumahnya, itu namanya pulang kampung itu. Itu harus dibedakan. Ini yang harus perlu dijaga itu. Yang mana namanya pulang kampung, yang mana namanya mudik, itu gininya itu. Nah, itu yang perlu digini. Siapa yang harus menjaga yang seperti itu? Tetap kita sebagai panitia, tim untuk jaga di sana beserta dengan aparat yang ada di daerah Gilimanuk. Sadurungnyane ring pamargin paruman naenin kabaosang indik mudik majeng krama tiosan. Napi malih sakadi kauningin, Jembrana pinaka genah panyeberangan Bali nuju Jawa ring Pelabuhan Gilimanuk. Pabinayan antuk suksman mudik miwah pulang kampung mangda kawedarang becik. Pikobet inucap pacang kabligbagang malih ring pamargin teknisnyane. Paiketan ASN sampun pastika nenten nadosang krama nglaksanayang mudik anutin sakadi instruksi Presiden. Surya Dharma, Bali Post Biro.